Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja 7 tarík Októbar 2024 cómbar. Myanmar Arakan State or bútore military council or kobzar mazé asé dé fañssán town or mazé military council e théngon sára ókkol gorér. Guzori giyói dé Októbar macor 1 tarík ollóti Paikaf, Em, Chopru, Dongko edde Mai Ong hoóde town iínor mazé military council e théngon sára ókkol gorédde endilla hóbor faa giyé. Ehón gorédde théngon sára hoódde íba 2025 or mazé goríbo dé búthor mazé tíaibólla théngon sára íba goré zadde óileyo Arakanor state or bútottún military council e bút tháibo dé yián andicá adda nái bóli hoi, honó acá gorá nozar bóli hoi, ekka torfóttun kessú bafaiya ókkole ar buzaiya ókkole riport diyé. Bangladecór hás goríya manúic 18,000 ore Malaysiaye gosí loibó bóli hoi Anuar Ibrahime guzori giyói dé cúkkurbar din hoileyo Raitar hóboror mazé goto hailla leikké. Nobel sú faiyé dé Dhaktor Muhammad Yunuse lidari gorédde thaimor mazé Anuar Ibrahim zibá Malaysiar Prime Minister asé íbar Bangladecór mazé foóila sófor. Ze sóforor mazé Bangladecór toitta Prime Minister Dhaktor Muhammad Yunuse Malaysiar Prime Minister Anuar Ibrahim loi aró Bangladecór adde Rohingyar babotor mazé mocuwara ókkol goijjé. Malaysiar Shah Alam adde Srimbing hoóde town endinor mazé Októbar macor 5 taríkka Malaysiar sorkare Bormar decóitta ókkolore dóri aró raikké bóli hoi kessú Malaysiar asé dé Bormar manúic ókkole RFA r mazé riport diyé. Malaysia sorkare Októbar macor 5 taríkka decór mazé sor gorí aró góille dé Bormar decóitta 86 zonoré bidecóitta manúic ó só zon, ziínore Malaysiar sorkare dóri raikké. Bormar sor gorí góille dé decóitta ókkol Malaysiar mazé asé dé iínore dóredde thaimor mazé uggúa 30 bosóijja maiyafua duñri dár goidde thaimor mazé relor mazé eksiden ói aró mara giyé bóli hoi aró Malaysiat táki dé Bormar decóitta ekzone riport diyé. NLD r Amyotha Democracy Upwechok 2 lombor ukkata Mandalay Daingor Wengi Shoki Setta 2016 ttú lóti 2021 foijjonto zimmadari gorí aiyé dé Dhaktor Zaw Min Maung hoóde íba 73 bosór boc loi aró duniyaittú fúrai giyé goi. Dhaktor Zaw Min Maung hoóde íba 2019 ttú lóti blood cancer loi aró duk fonor zoriya íba goto hailla Októbar macor 6 taríkka lóti hálot beci ocubida ói zai aró aziya 7 taríkor din íbar moot óiye. Gazar hálot din bodin ocánti bari zar dé yíanolla, ar Israil adde Hamasor lorai ó din bodin beci ói zar dé yíanolla. Fransor President Emmanuel Macron hoóde íbaye cónibar din Israilore hámlare rukíbolla ar zedún maincé Israilore modot gorér, modot gorá iín bon goríbolla ar hátiyar ókkol besa bon goríbolla mana goijjé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, endilla interesting hóbor ókkol faibolla onora añárar MS Arkan YouTube channel ore subscribe gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.